baksa wansungna mulching tongmani bagai bini biti hai ka fertilizer rok nani bagai muskil na hanai mai rabai mani poreo chini kheto buksa klai tongo komono buksa to nyawi sing samu thepa gangke asa khlayo khainai jorao khali rogobo chini borok nugui tebo khlainani bagai chai dogan hnai ani khira kheto obo tini bai 2 saptang kha cheng kwbangma borno khira khlaimani nugo haipano keu keu wansuga no khira last stage khana hene pia baboni kaisa region last December je wati femana wati ni karone cheng khira chini kaimani obo kisa lekha thik na haipano cheng asa khayo mo last season no cheng phalnani sujug mannai pia bora kaisa no hoito Kwtal keu ba saimanjak keu ba saimia tangnaro kaisa nungmani je polythene hai obo mulching paper obo romani kaisa chini benefit hai ka ba ching kaisa mono samungo kaham ke phunangai manmani ke o mulching tongmani bagai orote Kwtal ke jabra te alka saimaya abon bagai jabra tangnani labor ni cost ni hoite ching rehai mano abon bagai ching obo chesta khayo angni jibo chesta khayo je kom kharcha khlai ching profit kabang tisai daman namti ke ching chesta khayo cheng obono wansung ne monche sikang bang bibinno sosa rokhlayo haipano mulching paper yawi khlaimani onke jabra belai ke phayo te jabra tangnan bagai labor cost kabango onke asa khayo chini omote emne variety to tamnani 45 din gangke no mannai 45 din ya kho tini plantation khaiman cheng seed oro je swing khaiman abo 15 din kha bini after 15 din mane 15 days ni ulono abo hai figure phaikamo kahamno grow dungi tamo hone ang khao chongo chung jora jora o je kel tomoni bin je gap o gap chung tuiruo te tuini bising tuino nangmani bini micronutrient chung tui bai ke mix khai charuo nge kebo baksa wansungna mulching tongmani bagai bini biti ha ka fertilizer rok runani bagai muskil na hanai nga mo muskil ya actually mo easy se o mulching paper tongmani bai mulching paper ni kusara sing drip ni madhyame bo pipe boy bo khlaimano haipano angomono normal no khlaika o normal khlaipano chungbono tabo kaham no samung khai tongo ge bus kango tebo joraman kangka chung drip rok bo use khainai nga drip use khainani bagai hanga bini kisu mechanism nangabon bagai tababo chung effort khaimaya khuni bagai chung obo haike no open chini tamne drain okhe chung bibinno fertilizer tui bai ke char hui tongo taboro omo kaisa plot khirang nai taboni buskango anga chung gangla kotor abo khlainani bagai tab kel reading tongo bini nursery bo reading tongo ang punung nai tang naro hanga oke watermelon te marshmallow abo tini watermelon bini seed swing kha marshmallow te du ekdin bising swing nai ngangke oro buskango chung bitam nai beans jeta China beans mani chicken abo chung kisu khlaijak omti khena angte bo sanane mu chungo chini haino kabang ma jaga no buksa ton yawi joto nog nukung tongnai sikla rok sini joto nukung khaja takuk tei bukuk song narwo motei khayoi moi khutung hai ka ba huk moi khutung hukbar ni bising tui chung kabang ma rang puisa rok kabang manya phano nog nukung choli drop rok aji thani bo mo belai kheno chung chuba chu nei
wansung mano tamni hinba chung jora jora o samung khaya hangke keba thaipung tola asugui jora katio keba kheto panthor layo asugui jora katio phiaba obo nung khlai hangke nung onini kaimani manuni buthai nukangke chini bukharok tongthogo chini mind fresh ngo aun bagai salbrom brom chung nuk layo kebangma borok na ai khangangke morning walk hai ka bamti ke kebangma lama hima rangmugo phiaba angkho mono omono songina kha phungo ang morning walk khlaimani jagao phungo obo hai samungo jora khangke ani sorini ta physically fitness rongnai te omoni bising tei rang puisa baji thaniwa kisu na kisu sai jamana chuba chumana hini khao chongino obo yapri ramjak hingke obono tei asa khayo oro bisi manya hampano kostoni folba kebang manya hampano tobani nangkungmani jorao mana hini khao chongjak amo belai kam ko kaham sungbong ke wan sugui man omo sarkari project rok man kana nei obo sarkari project ya mani sak baithang chai tongmani baino omo khlai jagi tongo sarkar tamo khlai abo ulni kok se fiaba ani nijini nangmani no ang siui ani nok nukungni nangmano siui no obo kudiui chai togui ango samungo ya pribarokjak tei ani logyo tebo ani tei khoroksa takuk bobo khlainani bagu yang naro bobo chai tongjak taklai asa khlayo phainai jorao khali rogobo chini borok nugui tebo khalainani bagai chai togan nei aing saka bo chini te khoroksa taku khlai tongo tabu chini amsa eta moti khena sirung lai khlailai tango moni bising te moti hukbar rongni bising tei chung kabangma rang puisa ro gaji thaniwo chuba chumani tongo oba haikenang tebo kobong nai o elakao kabangma maira bai mani poreo chini kheto buksa khlai tongo omono buksa tonjaui sing samungo thepaka hangke nok nukungo nangmani kisu na kisu obab mui tongmani jora rogo chung se obab ni yakni kage manan ni khao chongo agriculture department ni facility ke nara na jakaba chuban agriculture department ni ngai angborne inform khaya ko haipana ni motteisa growth khangke bornang kisu visit khlainan ni wan sugin tongo tamni bagai visit khlairna ni himale agriculture department ni bisingte kabangma seed rock puisa sarano paina nangyau chung mani mano abon bagai taklayo chung kisa obo haike puila yapri namani ba yango chung agriculture bai taksak jora jogajog tongo himpano taksak jora motoi busli rogo haiko fertilizer rogo chung kuno help nayakho buskang phaine jora rogo chung nanai nei khawo chongja tabu jara chikli haino mane khalai angke joto sikli haikaba educated haikaba graduate khlajak sikla rok tongo mano sikli rok tong mano hai phano ang borok nobono sana numu chungo je borok educated borok o samungarom khangke bongni bagai tebo kahamngan ni ang khao chong tam bagai borok sijang nukja borok tabungni jeta technology no use khayoi kom jagao kom jorao tebo kebang earning borok klaimanan ni angke khao chong Tinango tebo kotor project wan sukjak oboni logi jemon chung watui jorao tomato watui jorao fantok je tomato tabo chungnugo kebangma hoito ro tabang nono funugui manlia koyekta bufang na tuyang tobo taklai trial khaigya tobo sungje bolongni khamka e bolongni khamkao chung tomato no grafting khayoi watui ni jorao bo chung tomato no hukbar hisabe chung buthai thaidi mano aboni bisingte watui jorao jehetu tomato ni bazaro market mane kebang ba bini price a jorao khlaigena chung kom jagao na chung kebang puisa ajiu mannai amoke buja habo obo hingke chotarmura village committee ni andaro gogon sardar para 2 number ward ni bisingo klayo obo chotarmura ni bazar ni hati ni 1 kilometer kasogya 1 kilometer katotei omo hai jagao no obo soi main road gana ono o kheto mane mukhitung hukbar khlai jagi tongo